akwenzayo. Ngibona uJesu ngalesikhathi samanje ethwele kanzima, bemshaya, bemthuka, ephethe isiphambano, ewa emanxebanxeba. Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Walenga uJesu esiphambanweni emanxebanxeba, ebhobhoza igazi. Ngathi ngiyambona emanxebanxeba, ebhobhoza igazi, bemfake nomqhele owawunameva. Cabanga, umqhele phezu kwalezi mgodi le abhekene nawo, inhlungu ayebhekene nayo, kodwa kwaba nezwi elilodwa likhuluma elenga lapha ngalowo mzuzu, wathi, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." Ngiyayibuza ukuthi mina ngangokwazi yini ukuthi ngaleso sikhathi uJesu elenga laphaya ngithi, "Baba, bathethelele," ngoba mina ngangiyobona ngelinye ilihlo. Ngingakwazi ukusho lawo mazwi ukuthi, "Baba, bathethelele." Mhlawumbe mina ngangiyosho ezinye iy'nhlamba, ngisho konke engangikusho ngaleso sikhathi, kodwa uJesu wama wathi, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." Bazalwane, ngicela singenele enkonzweni entethelelo. Kungenzeka ukuthi ukhona la kodwa ekhaya konakele ngoba sihluleka inkonzo yentethelelo. Intethelelo isemsebenzini, isesikoleni, bazalwane. Wathi uJesu, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." Bazalwane, asikholweni, asithi noma sengithethelelile-ke manje ngingabuyeli emuva ngithi kodwa wangilimaza, wangilimaza. Dlula, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." Yazi ukufundisa isifundo, Baba uNkulunkulu. Yazi uJesu ufundisa isifundo, nami benginento ibingibambile, nginento ingibambile, ngingakwazi ukuthethelela, kodwa umfundisi nomfundisi uNgcobo sebengibeka kuleli zwi leli lentethelelo. Ngabheka emuva, vele azikho impendulo engizoyithola kulokhu engikubambile. Ngibeka ithemba lami kuNkulunkulu, ngathi, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." ULindokuhle wayena-2 years. Ngibhekene nesimo engangibhekene naso ngaleso sikhathi, lowo muntu akasekho nokuba bikho emhlabeni, kodwa ngangihluleka ukuthethelela. Amen. Ngiyabonga mfundisi, ungibeke kuleli zwi lentethelelo. Ngiyabonga mfundisi, ungibeke kuleli zwi lentethelelo. Mhlampe uJesu bekhuluma nami ngoba bengihluleka ukuthethelela. Asihluleki, bazalwane. Kunabantu abahluleka ukuthi uBaba wethu osezulwini, ngoba nakhu, "Baba wethu osezulwini," ngoba khona intethelelo phakathi. Bazalwane, asikholweni. Bazalwane, asiqineni okholweni. Angilona nalegagu kakhulu, kodwa, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ukube bebazi babengeke, ukube bebazi babengeke. Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." Amen.